Riu kuratuika ashawishi bintie amtupe mumewe akidai amefilisika. Mutumia umwe ni okireirwo itura-ini riao ni tondu wa kuhinyiriria mwari atigane na murume. Tondu murume ni aharire fiyo ndakoragwo orona thumuni. Maramwirire riu ri ndungi atumia akwa maramwira nduri hindi ungithie kwira muiritu waku ati atigane na murume na we uri okwa murume guo. Nake aramerire muthuri utari kindu ri ahana muruthimo kuo. Kipusa asimulia kilichomvutia mume wake kwa mama mkwe. Nikugite na gicanjama gicagi-ini kimwe thutha wa mutumia umwe gukorwo ahithuriirio kana amenyete ati murume mendogo na nyina mumuciari. Mutumia ucio araugire ndari ona ndari aigua na ndari eciria undu ta ucio ati athiete kuona muiritu ucio ona mamu wao akigwa ndari undu ungi araigua tiga mamu wao. Riu gutirathie wega munene. Kitambe tutigana ndeto. Shesheni hakuhe nawe.